Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнине пула республикӑри аграрисен иккӗмӗш ҫӑкӑра пухса кӗртессипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пур. Паянхи кун тӗлне республикӑри мӗнпур лаптӑкӑн 78 процентне кӑларса тирпейленӗ. Анчах хирсенче тата 1000,5 гектара яхӑн ҫӗрулми тӑрса юлать. Чӑваш Ене килекен ҫумӑрсем ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене шар кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юлашки кунсенче вырмана вӗҫлеме тӑрӑшмалла, палӑртнӑ Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑри район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ ларура. Ҫӗрулмине юр айне хӑварма парас мар тесе аслӑ шкулсенче вӗренекенсем те туслӑ йышпа хире тухнӑ. Лекци вырӑнне уй-хирти ӗҫ. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн студенчӗсем хальхинче пӗлӳ ҫуртӗнче мар, уҫӑ сывлӑшра, ҫут ҫанталӑк ытамӗнче. Хастар ҫамрӑксем Муркаш районӗнчи «Ударник» пӗрлешӗве ҫӗрулми пуҫтарса кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Ӑмӑртмалла ӗҫленӗрен уй-хир те самантрах пушансах пырать. Акӑ пӗр сехет ҫурӑрах ҫамрӑксем виҫӗ йывӑр машинӑна ҫӗрулми тултарчӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗпе студентсем аграрисене пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Самантпа усӑ курса ҫамрӑксем ҫӗрулми вӑрлӑхӗсемпе те паллашаҫҫӗ. «Ударник» пӗрлешӳре, сӑмахран, пысӑк тухӑҫлӑ тата элитӑллӑ вӑрлӑхсем лартнӑ. Вӗсен йышӗнче «Невский», «Ред Скарлетт», «Ривьера». Хирти ӗҫ туслӑха ҫирӗплетет, кӑмӑла ҫӗклет, тупӑш та парать. Ҫӗрулми пуҫтарма хутшӑнакан кашни ҫамрӑках предприяти ертӳҫисем укҫапа хавхалантараҫҫӗ. Туслӑ йышпа, пӗрлехи вӑйпа кирек мӗнле ӗҫе те, тӗллеве те пурнӑҫлама май пур, палӑртаҫҫӗ студентсем. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.